Omukoro ogubira kisayi kya Boma kandi gwebembirwe Bishop wa Bunyoro Kitara Otorine Jacob ateirweho na District Kadhi wa Bunyoro Sheikh Musa Babaji. Mukama Ruhanga akakoma yahobulemi Dauda omuQur'an kionko byamazire Dauda akozere kandi akoma omutabani Suleiman maye kyo mukietegereze kurungi okutangara kwizireho omushazo mwabaziyo obw'abanyishengero bagira akadara rero muhwezi wa chairman w'abanyishengero ba Bunyoro Akima Sekikubo akazindaro Abanyoro tongoza tera palulu angaya abishwe Abanyoro kwimukisicho kwikiriza ngoichi Abanyoro Kiagoza affirmative action habitwe vidi lokira muna matakalani ownership of use ebyo kusoma ebyo bwamezi nebitwe vidi Bunyoro still needs affirmative action. Kiri kintu ekikuswaza muno kandi mpulire nswayi mpulire nekinika nikinyitira abo kuba ekikoro ekitukozere ensi yone kirozere kandi n'abantu bakukijumira. Sekikubo tugambireho nawe kandi ebintu bye byagambire muhozi tajja kulwanyisa obukenuzi nga sitako tetandikidde mu parliament yefe tuli mufumbiro yefe abafumba n'ebyo tufumba tubibidde mufumbiro kati abantu tunabawaki era nsaba negendo muhozi abegendereza. Michael Wagira Toyota obira lyo mujenyi mukuru Aisha size Sekikubo ari kugira ngo bo babire bizire aha mukoro nk'abajenyi abandi netwe twaturi abagenyi babatwetsiri twasta kwenda kuteganisa program z'abantu ninga kubajema ekibatayina program otusasiri habireho akagwe obwe bitara bya stage bihanantukira higuru konke kitizibire mukoro okugenda omisho sore ekintu ekizibu hano busuma bwa mataka obusuma bwa mataka hano bwingi abasoyi bali kubiha nyanja kibalizo tufunire chance. I wanted to speak but we were not given an opportunity. Omugandi omuhwezi w'ekibina kya Patriotic League of Uganda Michael Wagira Kaguta Toyota ahijire eminyeto okweyikirizamu ebi abigambire aha mukoro gwo kutongoza ekibina ky'eminyeto eshomere emyoga etali emwe n'emwe ekibesere Patriotic League of Uganda Youth Professionals Forum. Twerecherire gukora na government akora n'abebembezi bitu no kutunga training ya patriotism kwenda We are members of the NRM, but we are choosing to say, let us continue the good work of His Excellency the President. Let us do something a little more, and it begins with you and me. Pointed behind our backs, this process, it's an act to show that due processes were followed. Can we get appointments? Can we get jobs? Can we have space to roam freely, exploit and realize our true potential without any hindrances anywhere? Michael Wagira Toyota obira lyo mujenyi mukuru asimire eminyeto okwegitira hamwe kandi bejumbire no program za government. Tumyenda bashaba ngo nk'iki kimwareba mwena mutemwa amana ganyu nosomere notasomere abo kubaba n'abantu abo kubasa kuza kora emirimo abo kuba beine amagezi bashomere byo gukora. Nde Michael Tumwakire na Ambrose Nwagaba Katoto ahabwa TV West.